Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Oyitumele ngikhune owayengunozinti phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Uthi ke yena iKaizer Chiefs ucebisa ukubana ke mayisayine abadlali kule sizini abasemgangathweni, abadlali noko abanamagama amakhulu, ukwenzela into yokubana ikwazi ukuzilwela kule sizini, ikwazi uqophisana kokungquzulana neOrlando Pirates neSundowns kunye napha eAfrika, njengoba niyazi into yokubana ke iKaizer Chiefs izawuphinda back phaa kwiCAF Confederation Cup, njengoba niyazi into yokubana beyilele phaa kuPosition 3 abafana abadala. Bebekesuka ke phaa eAfrika besuka dlala baphuma phaa kwi-knockout stage abafana abadala, bayaphinda ke ngoku. Uthi ke yena ke lakhe icebiso iKaizer Chiefs ingeyiphakama ime ngenyawo, isayina abadlali abasemgangathweni ukulungisa into yokubana ke ikwazi ukuzichwithela, ikwazi ukuzilwela, ikwazi ukuzihlanganisela xa idlala le midlalo, ngoba kule season iKaizer Chiefs izawuxakeka kakhulu, izoba busy, ngoba kaloku abafana abadala nabo bafuna ubuyisa isidima sabo, ukuphumelela iligi, ukuphumelela ikhaphu ezithile. Futhi ke kwaphaa eAfrika baneenjongo zokubana nala khaphu yaseAfrika bakwazi ukulwa, bakwazi ukudlala, bakwazi ke ukuphumelela. Yonke ke loo nto yawukwenzeka xa bethe basayina abadlali abasezingeni eliphezulu, abasemgangathweni ngelipheleleyo ke. Zingcebiso ke namava nentetha ebephuma phaa kwaye ngugolkipa weqela leKaizer Chiefs uItumele Nkhune. Watsho ke kwelinye icala encoma ke iKaizer Chiefs ngokusayina phaa uRonaldo Lena. Watsho sithi yena akangomntu namona and akasoze amonele ugolkipa weqela leKaizer Chiefs. Uthi ifeni enkulu kaRonaldo Lena, futhi ke uyamhlonipha, futhi umnikeza imbeko enkulu, emnqolele into yokubana ke izinto zimhambele kakuhle phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Encoma neKaizer Chiefs ke ngokuba ithatha isigqibo isayine ugolkipa okwelazinga likaRonaldo Lena. Intetha ke leyo ke ibephuma phaa kweyitumele Nkhune ke baphulaphuli ke encoma ugolkipa omtsha weqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke nani ke baphulaphuli nisho into yokubana ke nina niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.